Onorá toó e bídiyo deikkó, mogor e bídiyo dekénor fore onorá e habos iínottú finibáttu ki sébok hásil goijjó? Dóro, uggúa fin maronor zoriya hodúggún habos ták óiye. Uggúa finor meénnotor zoriya hodúggún habos óde kontról gorí faijjé. Añárar góror mazé kintú keénlla uggúa kontrólat táke. Baf óggoi, bóin óggoi, báiyain óggoi. Zen tarár zoriya añárar zindigi, onorár zindigi tákot asé, kontrólor mazé asé. Kintú aksár éilla manúic fissá tái zagói, ziín cóñço asé ítara uormikká uçí zagói. Ek cómoi eén aiyé dé, finnúa zoor dóriyóre oneggán báñgi zagói, habossín ekkán loi ekkán círi ói zagói. Yá yó, añárar zindigir mazé añárar femilir mazé kessú eén manúic táke, zen tará habosor díkka goríyoré añáráre kontról gorí raké, tákor mazé raké. É manúic iínoré hámicá, hámicá monot rakíyo.